Naimbag arabi ang may kakabsat. At to'y ti kabsat yun ni Pastor Joey Galinato, ti kadwayo ti panagdebosyon kan panagkararag, iti tunggal rabi iti Sabado. Awisan kayo mga kakabsat, amang kanta ti daytoy nga imno. Ti ayat na ing kabilangan. No ti panagbiag madanagan ka, kata panunot riribuken na ka, lagi pem ti parabur Diyos inted na, adung nga ayat impay na ken ka. Ti ayat na in kabilangan, Diyos dumuna in kakitahen. Ti ayat na in kabilangan, nakaladong muna in kakitahen. Nuna dagsan nunay day taawit mo, nabanto ti karga binaklay mo, lagi pemayat na ket mapukaw to, day tadanak ket ragsak sumukat to. Ti ayat na in kabilangan, Diyos dumuna in kakitaan. Ti ayat na in kabilangan, nakaladong muna in kakitaan. Nudagiti gayam muna baknang da, panunutem kari ni Kristo ken ka, lagi pamayat na maliliwa ka, ijay langit kukwawan serbida. Iayat na in kabilangan, Diyos numuna in kakitaan. Ti ayat na in kabilangan, nakaladong muna in kakitaan. Gapuna nuladang mo't sumken, di ka agdanag Diyosin katumaklin, lagi pamayat na di agsarden, adakan kainggat kun gunam dumpen. Ti ayat na in kabilangan, Diyos numuna in kakitaan. Ti ayat na in kabilangan, nakaladong muna in kakitaan. Anya na nagpintas sa mensay ti imno, di met. Ti daytoy arabi kakabsat, basaan tayo man ti Filipos 4:6-7. Kastoy ti nababasa tayo. Awan ko mati pakadanagan nyo, ngam tunggal agkararag kayo ti Dios kat agdawat kayo, di liplipatan ti agyaman ken kuana. Aywana na kayo to tital na ti Dios, adi matukod a panunutan ti tao, tapno na talaga dagiti puso ken panunot yo, iti panakikaysayo ken ni Kristo Jesus. Ti managyaman na puso, sungbat kadagiti dandanag tayo, rubruban na ti pamati tayo. Iti daytoy lubong anapnuan iti dandanag, stress, ken dadumapay akap pakaburiburan, nakadaduunay iti mangted iti pagdanagan tayo, stress kada tayo. No daduma pampanutin tayo ti saan anapintas nga naarami tayo iti napalabas. No daduma madanagan tayo no kasano ti panangsango tayo kadagiti mapasungad a problema. Ket no maurnong dagitoy, iso daytoy ti kunadan nga ma-develop tayo ti anxiety, no daduma stress nga na-stress tayo, mangrugi tayo ngagsakit. Dagiti daduma kumapoy pa iti pamati da. Iti tenga dagitoy a sitwasyon, kan titenga dagitoy a pakadanagan, pakaburiburan, anxiety kan stress. Ti Filipos 4:6-7 itid na kada tayo, tinapintas a solusyon. Ni Pablo kinunana, awan ko mati pakadanagan nyo,
ngam tunggal agkararag kayo iti Dios ket agdawat kayo diyo liplipatan ti agyaman ken kuana. Gratitude shapes our focus. Ti puso ang managyaman, iturong na tayo iti sabali a direksyon. Direksyon iti Dios. No ti focus ti panunot tayo, ket dagiti banag nga awan kada tayo. Dagiti pagkurangan tayo, dagiti problema, dagiti dumapay apakaburiburan tayo. Ma-out of focus tayo. No duma, kumapoy ti panagtalikan panagpamati tayo. Ngem no rugyan tayo ti agyaman iti Dios, ma-irefocus tayo. Agsubli ti panuno tayo iti nasimbeng. Agsubli tayo iti nasayaat. Kasanod ang mapasamak daytoy. Nurugyan tayo a panunutin, dagiti kinaimbag ti Dios, ti kinamatalik na kada tayo. Ket agyaman tayo, ken kuana gapu kada gitoy. No ti panunutin tayo lang ket dagiti na imbag nga inaramid ti Dios ti biag tayo, manipod idi agingga ita. No rugyan tayo bilangen dagiti aglaplapusanan na parabor ti Dios kada tayo. Ket isulaeng ti talagang nagyan iti puso tayo ken panunot tayo. Inot ang mapukaw ti dandanag. Mapukaw ti panunot nga anya taramidek nga ta. Kasano nga ta? Masukatan iti panagtalek. Masukatan dayjay danag iti talna. Ti managyaman nga espiritu, kasko na kita tay, i-redirect na tayo iti Dios. A thankful heart redirect us to God. Tapno, no na i-redirect tayo iti Dios, when we have been redirected to God, mabalin tayo tagkararag, kat iti pa nagkararag tayo, saan laangan nga, nangundag ti kararag tayo, kat puro dagiti kasapulan tayo, saan nga puro daw dawat, nangundag ti kararag tayo, no dagiti kararag tayo, kat napno iti panagyaman. And if our prayers are filled with gratitude, if our prayers become litanies of gratitude, litanies of thanks, no iti karkararag dayon ket agbalinan alitan niya ti panagyaman, siguraduken ka haan nga malpas ti maysa nga aldaw wenno saan ang makaanay ti maysa nga aldaw tapno sagay saem dagiti pagyamanam iti Dios. Ket no kastoy ti mapasamak daytoy a panagyaman iti Dios, rubruban na ti puso tayo na agpamatipay. It fuels our faith, it fuels our hearts to develop deeper faith. When kakabsa rugyam abilangan dagiti pagyamanam iti Dios ita. Focus ka kay iti banbanag arumbang nga pagyamanam iti Dios. Saan kat kadagiti problema. Focus on the things that you are so thankful of and not on problems. And I assure you, anxiety, mapukaw na ita. Stress, mapalagan na kita. Dandanag, masukatan, itiragsak. Agkararag tayo. Pagyaman na nakawapog sipod ta at doon iti parabor kat bendisyon mo kada kami. Pagyaman na nakagsipod ta, pulos di ka nagkurang kada kami. Aglaplapusanan, ti ayat kan parabor mo kada kami. Pakawanan na kami no, malipatan mi, abilangan, dagiti glaplapusanan ng parabor mo kada kami. Imbes nga
dagiti parabor ken pamedisyon mo ting kam bilangan, adadaket ati focus mi kadagiti awan kada kami, dagiti problema, dagiti stress ken dagiti mangted iti anxiety kada kami. Pakawanan na kami. O Dios, managparabor a Dios. Tultuloy dawatan mi, parsuaan kada kami, Espiritu managyaman. Agyaman na kagsipod ta adtoy ingkay paay, kan ituloy ingkay papaay, ti pamendisyon kay tanak mo, akadwak ti dayto panagdebosyon. Agyaman na kan kagsipod ta iti dayto nga oras, in paay, kan nagtuloy nga ipapaay, ti panakaagas kada kami. Agyaman kami. Tinagan Kristo. Amen. Kakabsat, ti may mensan pay, siyak ni Pastor Joey Galnato, ti kadwayo ti dayto panagdebosyon kan panagkararag. Kadagiti kayat natin maibingay ti pagyaman, sagot, kadagiti gapu kay ti ministry sa iglesia, ti NACS UMC, kan kay ti trabahador na adto iti bank accounts, kan GCash account iglesia, mabalin nyong i-transfer iti love gift, kan pagyaman nyo, kadagito yung account. Kat no inarami nyo dayta, pakaumon na kami, tapno mabigbig na kayo. Maminsan pa'y, agyaman kami kada kayo. Ti Diyos pa'y na ti parabor kan pamendisyon, panakaagas kada kayo. Amen. Bye-bye.